Hola chicos, ¿cómo están? Volví a cambiar el canal. Prefería cambiarlo a un canal de noticias, pero ahora preferí quedarlo en el gaming. Y bueno, ahora me llamo Dieguito. Y hoy nos vamos a pasar a Barney en segunda persona. No me lo han pedido, pero saben que yo... Mejor jugador, Amazing Batman. XD, los nombres raros del Robloxito. Por cierto, 50 likes. Un like y me quito la mochila. Es el primer reto que hago el día de hoy. No me comparen con Roxy. Estos solo se van a hacer el viernes, gente. Y puros viernes. Y bueno. Es más difícil en la segunda persona. Che. No, así. También veo videos de cómo conseguir ítems gratis fácil. Ya sé que algunos ya están retrasados o algunos no los vieron. Primero vamos a comenzar con... En los viernes va a haber gameplays. En los lunes noticias porque tengo que ir a la escuela. Y pasarme un segundo año para ya casi no subir videos. Porque ahí va a estar difícil la cosa y tengo que estudiar más y jugar con un cubo Rubik que es dificilísimo porque eso dice que es inteligente. Y en el martes, en cómo conseguir cosas gratis. Miércoles creo que va a ser de juegos de correr lo más decepcionante. Y en el jueves vamos a jugar. No. Dije que en el viernes jugamos juegos, así que en el jueves lo único que haré es decir cosas de mí, por qué desaparecí o por qué ya no recuerdo, por qué ya no le presto tanta atención a mis juegos del a mis juegos del antepasado. Eso ya sé que no tiene que nada de ver. Pero ya saben ustedes. Ay, no, ya caí. ¡No! ¡Me morí! Y bueno, aquí estamos jugando un gameplay que se llama, es un novio llamado Barry. Hola, me voy. Ya me lo he pasado varias veces, pero no te das cuenta, esta es otra. Me quería hacer pasar por el famoso hacker Tubers96, pero me ha cambiado el nombre de usuario. No me ven cómo lo hice. Sigo con la misma cuenta, pero le cambié el nombre. Por favor, no me denuncien. Antes que me funen en Roblox, quería decir que la meta de like, ya saben, eso no. Es la única que voy a dejar. ¡Es un presidente! ¡No, me atropó! ¡No! Ya, ahora sí te voy a ganar. Bien, ¿por qué? Bueno, hoy vamos a hablar que el tema de que Roblox se volvió aburrido. En el jueves mejor voy a poner esto de por qué Roblox cada vez se vuelve más aburrido. Hoy es viernes, pero les quiero contar ese tema porque los que no están activos en mi canal no van a saber que voy a juntar todas las etapas en un solo video. Y bueno, la primera etapa, porque Roblox se volvió aburrido y repetitivo y cringe, es por el catálogo cringe. Y también no diré esos. Ustedes busquen tinta blanca. Solo los que pero por favor, los niños no lo busquen, que es asqueroso. Esa tinta blanca, por favor. Bueno, también el segundo tema es que el catálogo está cringe porque parecen muchas cosas furras y la típica carita cute de esos dos puntitos y un Teresa allí. Pero esta ha llegado a niveles porque como el catálogo
como estos han llegado a niveles extremos, pues les han pulido un diente de esos que usa el Red Bull, pero uno haciendo que eso sí de más cringe. Y también lo segundo, es que lo segundo es para los simuladores repetitivos. Tú dirás, ay, Roblox, si llega un compañero y te dice, compañero, Roblox se volvió aburrido. Si no me ves, ya sabes por qué. Me fui de todo Roblox. Y tú dices, no te vayas, Roblox no es solo los simuladores repetitivos. Juégalo. A menos que los simuladores se esfuercen, no tiene nada que hacer. Es como patear puertas y clicker racer y todo lo que sea de clicker racer. No va a servir para nada. Los simuladores más buenos son ¿saben cuáles? Los simuladores de aviones, de carros o de taxi. Esos sí son. Porque si no estás en Xbox, el infierno es no para jugar Roblox, porque ahí no puedes ni escribir. Ni tampoco puedes. Pues hay un juego llamado, no sé, de aviones. Es que si le das a un telefonito en tu avión, lo que va a pasar es que pues, si no tienes Xbox, que es el infierno donde viven los exboreros, pues ya vas a saber esta polémica que no se puede escribir en el chat. Y bueno, es que en este puedes escribir en un teléfono y ya. Ahí aparece un mensaje tuyo, vamos. Y bueno, la segunda cosa es porque Roblox se volvió a aburrir. Entonces, ¿qué? Ya, nada, se acabó el video. No, mentira, te la creíste. Lo segundo es que si Roblox no hubiera tenido, si Roblox hubiera baneado a los youtubers que hacían estas cosas, antes el automóvil era peor y ahora es mucho peor, porque si dices el bot es así, te voy a matar, te mata y te pone un baneo de 7 días nomás por decir hola, y otras cosas. Y también lo segundo es, ya van a saber por qué. Es que Roblox es infinito, ¿sabes? Hasta crear los avatares UGC. Pero Roblox también creo que se ha aburrido por esto. Se ha volvido aburrido por esto. ¿Y por qué? Lo que hace aburrido a Roblox es la falta. ¿Saben qué? Lo que hace aburrido a Roblox es que cuando Roblox vio los personajes gratis, lo puso a precio. Y lo malo de tener esto es, ¿saben qué? Si tú apenas ya te vas a comprar un personaje, de la nada la página se actualiza sola, te hace tu personaje que ya no está gratis, tu favorito. Y también el segundo problema son las ropas 3D. Bueno, mejor dicho, ¿saben qué? Aquí el problema se basa en el mismo Roblox, porque dicen que el Roblox de antes era mejor nomás por los cubitos. Este sí es un problema grave. Sabemos que algunas cosas nos viven para siempre. Y bueno, hay más. Esta es la última parte. Y es los juegos de antes. Los juegos de antes eran mejores que los de ahora. Los juegos de antes son una estafa. Y los youtubers también dicen, te van a dar Robux gratis. Y Surielini lo desmintió en realidad. Te estafan. Te estafan. Te estafan. Ándale, por no darme comida, por no darme comida, por no darme comida. Toma. Tengo sonido. Ahora sí, muere. Muere y explota. La segunda cosa porque Roblox se vuelve ya saben lo que dije. Bueno, nos vemos en un nuevo video. Y adiós, en los sábados. Aquí les dejo un anuncio final. En los sábados
y domingos no me piden subir videos, que ahí son los días de descanso, porque en agosto entraré a tercero y tendré que jugar con el cubo Rubik, que es muy difícil y dicen que te hace inteligente, así que denme buena suerte, papus, dándole like y suscribirte o decirme en los comentarios buena suerte. Así nos vemos, chao.